First time kecho abang ke Rongkim atum si kebonai abang lo. Pasek ringring amat chomepiklo. Mo non pile bonai ta lason bonai noi, la to ke kejor ta nangpo lake. Alam abang ke lalo, nening atum vang bang kethom ta amatsi hedi la osomar atum aphan anta van-etlo, amat osomar atum isi competition ason lo hejo, mane group ni do latum hedi, fried rice keselam. Group isi isi lo he keselam pon, amatsi komat group a fried rice abang si kechome ma pu hedi angton aphan lo jo pachomat toi hedi, group ni ta pachomat toilo. Lasi alangtum saidelo la keselam abang ke hedi, ahormu abang thik pidun-etlo, ke alangtum arideng pensi keselam ponlo hedi, ke ahut pen ke osomar atum aphan ta lason free pinangji mati di. Kopima nangning hang choselam oi pu hedi lason free pinangji, amatsi non abang ke aning parong latum aphan ta, anke latum alangtum arideng pen keselam ahormu hedi non itum kadokave aphan ta nangron phruilo jo. Lasi comment along amo chini ponpo, komat ketun komat arideng si kechome ma hedi. Lasi non abang ke netum kadokave aphan ta nangpachomat phruilo jo. Lasi mo arju pon-ik noi, comment dak keningje pon doji. Ladak ke kiba dobo. मुझे भी दो। मुझे भी दो। Maggi masala do. Maggi masala do ladak ba. Ama la kechui atum avedet he. Chupidun la ma. Labang lo, labang lo, labang lo. Ladak chumi, ladak chumi lo. Oh, ko lason la pinak le. Chumi lo. Latum le, cook atum ke. Video ma. First time kecho abang ke Rongkim atum si kebonai abang lo. Pasek ringring amat chomepiklo. Mo non pile bonai ta lason bonai noi, la to ke kejor ta nangpo lake. Aram. Ako second abang Rim atum kebonai abang ta chomepiklo. Muti do, jat do, amat la ta ekdom top lo. Mepik, chomepik. Amuti abang si pum pum.